Untuk memahami dan menikmati hasil karya dari seseorang empu keris, kita tidak hanya melihat bahan besi dan kualitas penempaan, material pamor yang digunakan dan penerapaannya, serta bukan pula hanya pada pasikutan bilah semata. Lebih jauh dari itu, untuk menikmati keindahan sebilah keris, kita perlu sejenak kembali ke masa lalu. Membayangkan bagaimana kondisi budaya masyarakat setempat waktu itu, tingkatan teknologi yang telah dicapainya serta bagaimana pola pikir serta simbol-simbol, sanepa dan sengkala, dengan berbagai makna filosofi mendalam yang dianut masyarakat pada waktu itu serta berbagai aspek lain yang terkait dengan sebuah budaya masyarakat. Jika kita bicara keris pusaka Rojo Makoro dengan pamor Bonang Rinenteng tentu terkesan memiliki daya wingit. Pamor Bonang Rinenteng adalah salah satu motif pamor yang mempunyai bentuk gambaran seperti bonang, salah satu alat gamelan Jawa, berupa garis lurus di tengah bilah, dengan bulatan-bulatan sinteris menempel di kiri kanan garis. Jika ditinjau dari cara pembuatannya, pamor ini memiliki kombinasi dua jenis pamor, yakni pamor miring adalah garis yang ada di tengah bilahnya, sedangkan bulatan-bulatannya adalah pamor melumah. Pamor Bonang Rinenteng, cara pembuatannya sama persis dengan pamor udang mas. Bedanya, jika dalam pamor udang mas posisi aksen ketokan tidak sejajar, sedangkan pada pamor Bonang Rinenteng posisi ketokan sejajar di kiri dan kanan dari pangkal hingga ujung keris. Pamor Bonang Rinenteng oleh sebagian pecinta Tosan Aji, sangat dipercaya memiliki tuah yang dapat membuat pemiliknya memiliki wibawa tinggi dan mudah mencari jalan atau lubang rezekinya, yakni bakat sugi. Itulah sebabnya pamor ini banyak diburu dan sering dimiliki oleh para pengusaha. Tak heran keris Rojo Makoro, dengan gambaran pola pamor Bonang Rinenteng, mengandung bahasa semiotik ini adalah sebuah saksi sejarah perjalanan hidup manusia untuk mengejar impian, cita-cita dan harapannya untuk menaklukkan dunia dan terlepas dari berbagai halangan dan rintangan. Keris Rojo Makoro dengan pamor Bonang Rinenteng ini salah satu koleksi omah keris Salatiga.